Niag ntsej muag ruam, koj puas paub hais tias cov koj ua poob ntawm no nws yog yawg hlob Kham Xam cov dej haum uas tshwj xeeb heev na? Yawg hlob Kham Xam thawj tug txiv nws hais yog lawm, peb yuav tsis cia yam uas muaj nuj nqis nyob hauv Pha La Vam roj mus dawb dawb kiag li. Sawv daws kav tsij mus qhia yawg hlob Kham Xam hais tias tsis txhob txhawj kiag li no. Cov dej uas nej yuav xam mus ntawd nws yeej tsis ua li ntawd kiag li. Nyob hauv kuv lub plab no lawm. Kuv xav hais tias tsis tsim nyog peb yuav mus rau sab hauv kiag li. Yog xav tau peb cov nyuj rov qab los peb yuav tsum tau mus rau hauv. Lawv tab tom noj cov txiv uas poob rau hauv av. Yog li ntawd no peb kav tsij lawv qab mus yom. Ua ntej yuav muaj ib yam dab tsi tshwm sim rau peb cov nyuj no, kuv txhais tau hais tias mus tsuag tsuag ib tsam peb cov nyuj ntawd noj txiv muab txiv ntoo ntawd tag lawm na. Kasina thiab Phoo Dam los sav. Tau tso, saib tod mas. Rau kawg kiag li los. Niag ntawd nws yog niag dab tes nus kaj los sav. Yog li ntawd ntawm no ces nws kuj yog Tha La Vas. Tus laus, tam sim no kuv lub plab ces nws yeej tsis hnov tshaib kiag li lawm. Zaum no ces peb kawg caj dab tu xwb ntag lauj. Yog hais tias niag neeg dab ntawd tseem txhom peb tau nyob rau hauv yawg hlob Kham Xam lub vaj ntawm no na. Tau me ntsis, peb yuav tsum mus coj peb cov nyuj no tso. Yog, Phoo Lam Mas Yaj lawm, yog hais tias peb tuag vim txoj kev peb mus pab peb cov nyuj ces peb kuj yuav tuag yog muaj txoj kev xav siab mus rau lub ntuj ceeb tsheej vim peb twb tso plab los ntawm cov txiv hmab txiv ntoo tsw qab ntawd. Tiam sis kuv tseem tsis tau xav tuag, txawm hais tias yuav muaj ib co txiv hmab txiv ntoo qab tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no los xij peem. Koj tsis txhob ntshai li Xeem Npas Laj, tsis txog no nws yeej tsis tso kom peb tuag kiag li os. Tim no Kam Xwm Laj nws yeej tshaj li tiag tiag. Tiam sis yuav tsum ntseeg mas, Khis Txhaj Nab twb ntseeg kuv ne, yam uas kuv ua txhua txhua yam ne. Xeem Npas Laj, Xis Thaj, nej mus cab nyuj, peb yuav mus khaws cov txiv qab qab zib ntawd kom tau ntau tshaj plaws li nqa mus tsev. Lawv pab no yuav mus nyiag yawg hlob Kham Xam cov txiv hmab txiv ntoo ntag, lawv yuav tsum phom sij xwb li os. Peb yuav tsum tau mus qhia nws huab tais tam sim no mus. Me nyuam liab, koj yuav tsum saib ntsoov niag neeg dab tod na, tsis txhob pub nws los rau sab tom peb no kiag li. Ntshe yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li os. Lub txiv uas nyob qis tshaj plaws yus twb ncav tsis txog yuav ua li cas no. Txawm hais tias peb tsis mus de cov txiv ntawd los nws yeej yuav tsum poob los rau peb xwb. Ub, tiag los sav, nws poob los thawj peb lawm ntag. Khaws tau yus na. Yog sab dab tsi ne? Zoo li muaj ib lub suab neeg qw nyob ncaj tom tsob txiv ntoo tod tuaj ntag tiag. Zoo kawg li, zoo li kuv los kuj tshaib plab kawg li lawm thiab. Ua siab tiag tiag, tsuas yog tib niag me nyuam liab koj puab ntawd xwb, txhob quav ntsej li os. Nws tseem yuav ua koj puab tshaj ntawd thiab, yog hais tias nws los nkag kuv lub hub ntawm no lawm na. Koj tus ntawd koj yuav tsum tau them qhov uas koj tau nyiag yawg hlob Kham Xam cov txiv hmab txiv ntoo. Cia li them nws tam sim no. Me nyuam liab, qhia qee yam dab tsi rau wb lawm sub? Tej zaum ntshe xav tau cov txiv los ntxiv xwb os. Ntawm no yog yawg hlob Kham Xam thaj av. Nej pab nej ntawm nej yuav tsum tau raug txim xwb. Qhov hnyav tshaj plaws ces yog nej nyiag nws cov txiv hmab txiv ntoo. Peb tsuas yog ib co nyuam yaus tshaib tshaib plab xwb. Nyob rau ntawm no muaj cov txiv hmab txiv ntoo ntau li ntau luam lug, tom qab uas coj mus ua dej qab zib rau yawg hlob Kham Xam tag. Los yog koj no? Koj tus ntawm koj yuav raug txim hnyav tshaj lwm tus lawm thiab ntag na. Yawg hlob Kham Xam muaj cai dab tsi uas yuav xav los kab ncig cov txiv hmab txiv ntoo ntawm no thiab ua nws ntiag tug? Ib nrab ntawm lub vaj no yog av Vos Lis Nra Vas, yog li ntawd nws kuj yuav tsum yog sawv daws li. Nej cov ntawm nej, Nej tsuas yog tau ib thaj av me me los ntawm yawg hlob Kham Xam nkaus xwb, qhov ntawd ces yog cia khawb av faus nej. Tsis saib seb yog tau pha leej twg ua ntej. Yuav tsum yog koj lawm xwb, niag me nyuam kav tom. Dab Thaj, Dab Lis Taj, yog muaj teeb meem dab tsi no? Cov nyuj yuam kev nkag mus rau hauv Thaj Laj Vaj lub vaj lawm. Khib Xib Nab thiab nws cov phooj ywg mus cov nyuj nyob rau hauv lub vaj hauv lawm. Tsis tas li ntawd peb tseem pom ib niag nees thiab. Ho, nej hais txog niag nees dab ntawd no los? Nej cov ntawm nej nyiag yawg hlob Kham Xam cov txiv hmab txiv ntoo, yuav tsuj nej cov ntawm nej tuag tau. Dhau ntawd ces nej cov ntawm nej yuav ntsib txoj kev tuag. Tsis tau, niag dab ntawd nws yog tua Khib Xib Nab, peb ces kawg tuag xwb os. Muaj teeb meem loj tshaj sim rau kuv tus me tub Khib Xib Nab los sis koj txiv. Tsuag tsuag. Neb tus niag phooj ywg xiam xiam ntawd tiv thaiv tsis tau neb lawm lauj tam sim no na. Khib Xib Nab, nws tsis yog tiv thaiv peb, nws tsuas yog nrog koj ua si lom zem xwb. Ho kuv mas tsis zoo li nws, kuv tsis nyiam ua si tej yam zoo li ntawd. Koj tus ntawm koj no yog thawj tug ua rau kuv chim tshaj plaws li. Puas tau tuag ne yom? Nws tuag tseeb tseeb lawm. Phas Nram yog ib tug tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Vas Lis Nras Vas ntawm no. Kuv hnov tau hais tias peb txoj kev ua si no yeej tseem tsis tau tiav kiag li. Me cas ntawm nej hmoov zoo tshaj plaws li, ua nej tseem tuaj yeem tua tau kuv tus yawm hlob tuag lawm thiab. Tiam sis nej txoj hmoo tag rau hnub no lawm, cov nej me nyuam kaj toj, cia li tuag mus. Tsuag tsuag, peb cia li ntxias lawv ua ntej tso. Txiv hmab txiv ntoo los sav, tsis ua li cas kiag li os. Yog vim li cas nej ho tso Khib Xib Nab nyob rau tom lub vaj tod nrog rau txoj kev phom sij no? Tab sis nws hais tias kom peb... Yog hais tias lawv xam tau cov txiv hmab txiv ntoo no heev tiag los peb sib pab dej mus rau nws so. saib koj txiv. Me tub Khis Xis Naj, nws nyob qhov twg lawm no? Wb nyob tom no kuv niam. Wb nyuam qhuav mus de cov txiv ntoo no los yuav coj los faib rau tag nrho lawv sawv daws tib si. Tab sis ntawm no nws yog yawg loj Kham Xam lub vaj lawm me tub. Tsis yog nws li ntxiv lawm, txij no lawm tod nws yog peb tag nrho hauv Vas Lis Ntas Vas Lis lawm xwb. Ua tsaug. Koj twb chiv lawm, koj tsis tau chiv na. Kuv xav tias koj yuav tshaj lij tshaj lawm koj thiab na, Xi Tham. Tab sis nyuj yog ib yam tsiaj uas ncaj ncees heev li, thiab yog tsiaj uas tswj xeeb. Koj cia li yuav teev hawm Mas Dus no los? Zaum no koj lo lus thov nws muaj txiaj ntsig lawm. Khis Xis Naj nws yeej tsis ncaj ncees kiag li na. Koj tseem cia niag me nyuam liab ntawd noj tau li cas thiab no? Tsis yog kuv cia nws noj, Yawm Saub tso xwb. Nyob rau sab tom qhov peb yuav mus no, lub sij hawm no paj ntau tshaj plaws li. Tsis ntev xwb peb cov paj taab yeej yuav puv nkaus tib co paj li paj xwb tiag. Tsim nyog peb yuav mus lwm txoj kev mus. Vim li cas no? Saib Khis Xis Nab ntsia peb mas, nws ua qhov muag ntxim thab plaub tshaj, nws yuav tsum muaj tswv yim dab tsi lawm xwb ntag. Kuv yeej khwv yees tau lawm. Khis Xis Nab yeej ua tsis tau li cas rau peb kiag li os, vim rau qhov hais tias nws tseem pheej nrog nyuj ua si zoo li ntawd. Kuv yeej yuav tsis kam mus lwm txoj hau kev vim txoj kev ntshai nws kiag li os. Yog koj ua li cas lawm no Las Xis Mis? Txua kua mis rau Thas Las ua dab tsi no? Nws hais tias koj xav noj mis nyoos no. Niam tus me tub Khis Xis Nab, hnub no koj twb nyiam nyuj lub mis ib hnub txaus lawm. Txais muag kuv niam, kuv coj nyuj tawm mus noj zaub tso. Tsis txhob khob nej cov poj ntsuam no nej ntxiv los, yim khob yim ua rau kuv mob hlwb xwb. Qhov twg no cov dej qab zib ua, kuv txib kom nej mus nqa tom Thas Las Vas los no. Los lawm txiv huab tais. Los lawm ntag los. Cia li hliv dej los rau kuv haus tam sim no. Nyob qhov twg no kuv tus neeg dab no, nws mus tua niag me nyuam kav tom ntawd tuag lawm los tsis tau. Thov txim ntau yawg loj, koj tus neeg dab ntawd nws twb tuag lawm. Dab tsi no? Yawg loj, tseem tsis tau ntseeg siab thiab, tab sis kuv xav tias nws yuav tsum raug niag me nyuam yaus ntawd muab tua tuag lawm no. Niag me nyuam yaus kav tom no, yog hais tias kuv tsis tua nws ua ntej, nws yuav tsum tua kuv xwb xwb li. Muab cov dej tshwj xeeb ntawd los kom tau, cia rau kuv haus kom kuv lub pob hlwb no ua hauj lwm thiab zog. Thov txim ntau thiab yawg loj, tsuas muaj npaum li no lawm xwb. Lawv twb tua tus neeg dab uas koj tso zov lub vaj hauv Thas Las Vas tuag lawm, tam sim no lawv twb muab cov txiv hmab txiv ntoo de tas lawm os. Tsis tau kiag li, yeej yuav tsum muaj ib tug neeg twg los rauv tshem niag me nyuam kav tom ntawd ua ntej uas nws yuav rauv tshem kuv tus ntawm no. Kuv thov qhia rau koj thiab yawg loj, niag me nyuam yaus ntawd yeej tsis yog ib tug me nyuam yaus dog dig kiag li. Kuv yeej tseem nco qab ntsoov, nws tau tsa lub roob loj tshaj plaws los tiv thaiv cov niam txiv pej xeem Vas Lis Ntas Vas. Yawg hlob nyuj dab, nws yog ib tug nyuj dab ua tsiv heev li. Yog muaj leej twg tseem tua tau niag kav tom ntawd thiab, kuv xav hais tias yuav tsum yog Avis Xas Tas Xus Laj, cia li mus hu nws los tam sim no. Ua li os. Cov paj no ntshe yuav ua rau Xas Yas Pus Tsav zoo tshaj plaws. Tshaj txog xyoo uas tau muab los lawm thiab. Thiab kuv kuj yuav yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub liag tias ntawm no thiab na. Tsis txhob ua npau suav nruab hnub Avis Xas Kas, thiab tsis tas li ntawd peb yuav de cov paj no tsim tiav thiab tsis ncav hauj lwm. Las Thas, yog nej tab tom ua dab tsi no? Tuaj de paj mus rau Xas Yas Pus Tsav. Nej cov no tseem tuaj de paj yam tsis txoj kev tso cai los ntawm kuv kiag li los? Muab los. Tsis tau, peb yuav txoj kev tso cai los ntawm koj kiag li. Nej sawv daws puas pom mas, cov tub sab no twb ua kuv cov paj puas tas lawm. Leej twg muaj koj tseem ua tus tswv heev zoo ntawm no no? Koj twb tsis tau cog ib qho lub ntiv lub rooj los hos thiab koj tuaj yug dej rau pem tsaug tsawb lawm no. Koj ntag thiaj li yog tus rhuav tshem tag nrho ntawm koj cov nyuj thiab koj cov niag phooj ywg uas pheej nyiam nyiam nrhiav teeb meem ntawd na. Es yog li ntawd koj tus ntawm koj ho yog leej twg? Koj ho yuav los iab liam tus neeg dawb huv zoo li kuv tus ntawm no? Kis Xis Na, tus neeg uas nws ib txwm coj cwj pwm zoo zoo puag thaum uas nws nyuam qhuav yug los txog niaj hnub no. Tsis yog hais tias niag poj dab uas yuav los tua Khib Txhab Naj no na. Yeej tsis yog li ntawd xwb, nws haj tseem dag nws niam thiab lawv tseem mus nyiag lawv cov me nyuj nyob rau hauv lawv lub zej lub zog hauv thiab. Yog lawm, peb cov mis ntawd los kuj qab tshaj plaws li. Txog rau thaum nws lub hnub nyoog los tau lawm, nws lub siab kuj txawj ua phem txog qib uas mus nyiag cov me nyuam hluas nkauj nyiam me nyuj cov ris tsho. Nej xav luag los thov caw nej kav tsij luag. Nyob rau ob peb hnub tas los no, Kis Xis Na nws tseem haj tua ib tug me nyuam nyuj thiab. Tab sis tus me nyuam nyuj ntawd nws yog dab phem na. Ntawd ces txawm yog ib txoj kev tsis zoo nyob rau ntawm Kis Xis Na lub siab ntag tiag. Yog, koj hais yog lawm, tab sis mas kuv... Koj yim hais ntau, nws yim nrhiav teeb meem ntau los rau koj xwb os. Nws yog ib tug tub sab txeeb me nyuj, nws yog ib tug tub sab txeeb me nyuj, nws yog ib tug tub sab txeeb me nyuj. Tej zaum kuv txoj kev zoo tsis tsim nyog yuav coj los ua rau ntawm no. Peb kav tsij coj nyuj mus noj zaub rau lwm qhov. Ntawm no ntag los, Vaj Leej Nrog Vaj Naj. Ntawm no los yog qhov chaw nyob ntawm niag me nyuam saub uas yawg hlob Kham Xam hais no. Koj yuav tau nyob ntxiv tsis ntev lawm xwb. Niag me nyuam kav tom tais caus tag npaum li no yeej yuav tsum tsis yog tus ntawd kiag li. Cia kuv sim mus nrhiav soj. Khu Ma Las, kuv tus me nyuam saub nyob qhov twg lawm no? Nyob rau txhua hnub kuv yeej nyeem tau kuv lub plawv dhia txhawm rau qhov nyob tos kuv tus me tub rov qab los tsev. Kuv nkag siab txog koj txoj kev xav zoo heev li, kuv los kuj ntxhov siab laj tos nws rov qab los kawg nkaus li os. Kuv xav hnov seb hnub no Kis Xis Naj ua tau dab tsi ntxiv. Yog lawm, yog li ntawd no cia kuv mam li mus nyob tos tus me nyuam hu ua Kis Xis Naj no soj. Nas Lis Tas, Lis Tshas Kaj, kuv twb ntsib lub paj uas zoo nkauj tshaj plaws li lawm, tab sis mas kuv yeej ncaim tsis cog nws kiag li. Lub sij hawm dab tsi tau ntsej ua luaj li ne? Yeej tsis yog dab tsi, suab tswb nyuj nrov xwb os. Kav tsij los pw Kis Xis Naj. Tsis yog suab tswb nyuj nrov. Yog nws ua dab tsi no? Yog koj yuav ua dab tsi no? Kuv yuav pauj txiaj ntsig rau Las Thas txoj kev siab dub. Peb tseem xav tau paj ntxiv na Las Thas. Tsis tas neb yuav txhawj kiag li os, kuv yeej yuav tsum ncaim txog xwb xwb li. Nws qw zuj zus los lawm. Tej zaum mas yawm saub nws yeej ntsia ntsoov kuv. Kuv khaws tau lawm os. Nas Lis Tas, Vis Tshas Kaj, pab kuv thiab, kuv nqis tsis tau lawm na. Ab, cov tub sab nyiag paj rov qab tuaj dua lawm. Zaum no mas kawg peb yuav tsum tau zov tsob ntoo ntawm no ib hnub ib hmo xwb xwb li. Tso tes kiag Las Thas, wb mam tuaj no txais koj. Mob luaj. Tseem tsis yog niag kav tom ntawd thiab. Yog hais tias niag me nyuam kav tom ntawd nws muaj txuj ci thiab tshaj lij npaum li qhov lawv hais no, yog kuv ua phem rau tib neeg zej zog ntawm no, nws yeej yuav tsum tawm los xwb xwb li. Zoo tshaj plaws li lawm.